hake teke se belekino koktoma kotor yang notice ni hake Assam Dima Hasao ni khoroksa bore student Rosmita Hojai mungai bo Delhi wo railway recruitment board ni bisingtei exam rwnani thangmani 5 juno tai 6 juno missing hake kma kane chung koktoma ni bisingtei saimangkha tini bini mangkthei Uttarakhand ni kaisa nodi o mangkha ai koktoma ni bisingtei saimamani tai bini family hake bini ama media rok bo singjangmani bore statement mani bini friend rok Uttarakhand no tlangi thangu nei tai ajagan simi koktoma sokpayo je bini busajwk hayake Rosmita Hojai tuyok logi thangka nei वो रूम में नहीं पहुंचा बोला और लड़का लोग से उत्तराखंड में लेके गया बोला उसके बाद में पुलिस स्टेशन से फिर हमको फोन करा इसलिए हमको एक नदी में माने पानी में गिर गया बोल के hake bino friends ok bono Uttarakhand no tlangi thangmani tai bono jaspan khlaimanu hake bo tuyo klengmani amo kwbangma o jago reason tongmanu kwbangma o bisingo mystery hujak tongo amono investigate khlainani nango hake ndro o Meghalaya ni kaisa case nukhuna indoor ni kaijangma katal honeymoon haimani bihik se bwsaino bwtharo hake o jago puila ke bwsaimia bihik bwsaino bwtharo nei hake omobo o Dima Hasao ni Rosmita Hojai civil engineering khaijak 5 June no railway recruitment exam rwnani bagi thangmani bo ajago kmawi hake bwthar jagidang khana tomongei a Uttarakhand bini friend ok tlangjangmani yagolo bo tuyok legi tini bini kwthwi mangka tayo bini ama statement ni mani media rok ba singjangmani yagolo yang notice ni media rok bai hake national media rok to amsung nukjakya bo civil engineer khai hamani yagolo o railway ni exam rwnani bagi bono online se coaching hayaka poriri to no Guwahati wo hnei jeng sawi mangka bina ama samani hake exam rwnani bagi bo Delhi wo 4 June thangmani 5 June bo exam reka hake 6 June bina ama ba kok sawo hnei jeng kok tomani bising nukha tai a jorao no missing engka hnei jeng sawi mangka bini friends rok wetlang jaga hake omo national media rok amsa coverage khlaimani nukya hake norok nukhuna o sekango je o Meghalaya wo je honeymoon khlainani hnei MP ni hake Madhya Pradesh ni Indore ni Raja Bwsai bihik sunom bwtharmani hinei jeng amo sawi mangka kwbangma bini hamjangma chalarok bai hake amorok national media rok ekdom tabuk bo rwi tongo hake o Rosmita Hojai no Assam hake notice ni Dimasajwk hake omo hingake civil engineer khlaika hake bo railway ni exam ran hini thamani Delhi wo hake bini dolok bai Uttarakhand tlangu hnei hake ajaga wo amte hake tuyok logi thei tongo hake ajaga tomo kok tong buti hake ajaga hujak kok tomarok tong aro bwtharma da klaimo amo kwbangma investigate khlaina nango tai kwbangma national media rok omono coverage khaya among ka notice ni hinei hake o video no amsake share khadi tai kwbangma ekdom viral khlaina nangan jiyang notice ok hagi chini Tiprasa ro support khlaina nango tamani bagi himale amo khoroksa chini notice ni borok event bo Dimasa chini Tiprasa kok chini Kokborok bai belai ke similar chini Tiprasa kok bai hasi bongni kok hage Dimasa bai chini Tiprasa belai ke no similar hage chungbono chini dofa no support khlaina ni nango hage national media rok omono riani karon nga kai TRP maya borok oro views maya hage kwbangma joro norok omoni tuyei notice rong ni tuyei kwbangma amte hai gotna video rong nukha kai ekdom nai khibdi hai hanga kai amte hai jasani jagao phano ngimanu tai borok omono 60 tani khiu bongyang borok rok nga kai hage chung amte hai video omti rong no ekdom viral khlaina ni nangnai chini yang notice ni amte hai ngi tongha kai bongni yang ni borok ki sapano phunugya hage je Meghalaya ni amte hai gotna pro borok kwbangma save kri notice ekdom chaya a jagao thangnani chaya Meghalaya thangnan chaya ni hau hage chungkha tabuk Delhi Uttarakhand bongyang ni North India no ka sabor chau huni sana cha bongyang kai sebda bongyang sitebo romprejago somprejago butharjago hai irai hini nor kwbangma khobor kok tomarong nungna racism to amsake ngo bongyang hai sana ko kre hake nor amno tui tam sana mo chung comment bisi tike sahode hake o video na amsake share khadi je chini Tripura bo o video no viral khlaiye tebo borok rok saimana ni tuiye tai o video no like redi jotonon khulumbai ka kaham tongmadi hambai।